Municipalidad de la Villa de Santiago, Jocotán. Mi nombre es Ovidio Wales García, presidente Copoes. Ya se estaba trabajando desde Ingenio, Pinalito, Matasano. Ahorita ya llegamos a San Juan. Luego estamos en el caserío El Morral. Ya para terminar, ya dentro de unos 2 días, digo yo, un día, estaremos terminando aquí el área de Matasano. Quiero darle un saludo a mi señor alcalde, también porque ha motivado un buen trabajo. Aquí vemos los muchachos también sacando piedra, ellos están contentos. En primer lugar hay que darle gracias a Dios, y gracias a Dios está arreglando. Todo va bien y está quedando bien, nítido la carretera. Y muchas gracias que el alcalde le esté echando la mano, porque la carretera estaba muy malísimo y hasta los carros estaba pasando muy peligrosamente. Pues gracias a Dios ya ahorita va quedando bien. Administración 2024-2028. Orden y transformación para Jocotán.